mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuno kulikonse kumene muli mu programu ine yakudza Baibulo langa imene amakupatsani ndalilongo School of Biblical Studies. Ndipo mu tsiku lero pa programu ino mukhala ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel Linje Pancras. Ndikhulupirira kuti ambiri amene tikutsata bwino programu tikuphunzira zambiri maka kuchokera pamene tidayamba kuphunzira kuchokera pa malonje kapena chiyambi cha buku cha Baibulo lonse. Tinaphunzirapo kuyambira m'buku la Genesis, ndipo mu programu yathu yotsatira makamaka programu yathu imene angotha kumene tinaphunzirakonso makamaka zokhudzana ndi buku la Nahumu, Habakuku komanso Zefaniya. Pakuphunzira mabuku amene makamaka tinafotokoza bwino kunena kuti buku la Nahumu limafotokozanso kwakulukulu zokhudzana ndi kupasuka kwa Ninivi umene unali mzinda waukulu wa dziko la Asiriya. Timanena kunena kuti anthu ambiri molinyadira buku limeneli amanena kuti ndi buku la Yona part 2 chifukwa Yona utumidwa koyamba akalalike ku Ninive umeneko anthu sakusintha kanaka potsatira pake pamenenso Mulungu anamtuma Nahumu ameneyo kuti akalalikire. Tinadzaphunziranso makamaka zokhudzana ndi mtumiki wina wa Mulungu amene analemba buku limeneli lotchedwa kuti Habakuku. Tinafotokoza bwino kuti buku limeneli limadziwikanso makamaka ndonena kuti makamaka neneli amene amadziwikanso ndonena kuti neneli wofunsa Mulungu. Timaona kunena kuti pamene Mulungu anamuwuza kunena kuti adzalanga mtundu wake chifukwa mtundu wake uchita kuchita zosakhala bwino, amafunsa Mulungu nena kuti zidzatheka bwanji tsono kulanga anthu ochimwa pakugwiritsanso ntchito anthu ochimwa. Choncho Mulungu adamuwuza zifukwa zake pomuwuza kuti imakaya udikire udzaona chimene ndidzachite, ndipo timaona kuti pamapeto pake mzindawu unawonongeka. Choncho kuchokeranso mu buku limene la Habakuku tinaphunziranso maphunziro ambiri amene ndotithandizira pa moyo wathu wachikhristu pamene tikukhala ku nyumba komanso tingakhale tili mwina tili adindo kuno ku dziko lapansi. Titachoka pa buku limenelo makamaka tinadzawerenganso mu buku la Zefaniya. Pamene tinkaphunzira buku la Zefaniya tinafotokozanso bwino kunena kuti buku la Zefaniya ndi limodzi mwa mabuku makamaka ndi buku lomaliza limene lidalosera zokhudzana ndi kupita ku ukapolo kwa ana a Israeli. Kupita ku ukapolo kwa ana a Israeli. Ndipo tikachoka pa mndandanda wakelidwa ka Baibulo kuchoka ku buku la Zefaniya mu tsiku la lero timene tikayambenso kuphunzira mu buku la Hagai. Buku la Hagai. Tsono pamene tinaphunzira kunena kuti kalidwe ka Baibulo tikamamona Zefaniya ndi buku lomaliza makamaka kulosera za ukapolo wa ana a Israeli. Ndiyo tikakayamba Hagai timene tikakhale ndi malingaliro laonena kuti Hagai adagwira ntchito yake pamene Israeli anabwerako ku ukapolo. Zimenezo ndizofuna ndi inu ndine tikazimvetse bwino ndithu. Hagai anagwira ntchito yake pamene Israeli anabwerako ndithu ku ukapolo. Ndipo tikamaliona buku limeneli lili ndi machapters ochepa okha makamaka lili ndi machapter okwana awiri okha basi. Buku limeneli lili ndi machapter okwana awiri okha basi. Monga tafotokozaka kunenera ameneyu adalalikira mu nthawi imene Israeli anabwerako ku ukapolo, ndipo sineneri khayo Hagai amene anagwira ntchito yolalikira mawu a Mulungu pamene ufumu wa Israeli kapena ana a Israeli pamene anabwerako ku ukapolo ayi, komano alipo aneneri ena monga timaona tikamaphunzira zokhudzana ndi Zekaliya, komanso tikamaphunzira zokhudzana ndi Malaki, komanso pamene tinaphunzira zokhudzana ndi Daniel tinaona kuti Daniel anagwira ntchito yake pamene anali ku ukapolo, komanso ngakhale atachoka ku ukapolo anapitirizabe kumatani kodi kumagwira ntchito yake. Ndiye kuti Daniel yesu tikhazanso kumwikanso kuti nayenso analikira ufumu ana Israeli atachoka ku ukapolo. Koma pamene tikuphunzira za aneneri ang'onoang'ono tikuyenera tikadziwa kuti aneneri atatu okhawa amene anagwira ntchito yolalikira uthenga wabwino pamene Israeli anachoka ku ukapolo ndiwo Hagai, Zekaliya komanso Malaki. Tikamaona zokhudzana ndi Hagai, buku limasonyeza kunena kuti Hagai anali mmodzi mwa akapolo amene adaloledwa kuchoka ku ukapolo mu ulendo woyamba. Adali mmodzi mwa anthu amene adaloledwa kuchoka ku ukapolo kubwerera kwawo kumudzi mu ulendo woyamba. Mwina tisasokonezeka pamene tikamba za ulendo woyamba. Zindikirani kunena kuti
Pamene tikukamba makamaka zokhuza ndi kubwera ku kapolo, anthuwa anabwera ku kapolo mu maulendo okwana atatu. Adapita mu mulendo okwana 4 ngati ufumu wonse wa ana Israeli, koma anabwera mu kapolo mulendo okwana utatu. Ulendo woyamba ndi uja umene timaona umene anapita pamene ufumu Nebukadinezara kapena kuti ufumu wa Baibulo udadzatenga ufumu wakumpoto wonse mu nthawi imodzi mu 701 BC. Choncho timaona kuti mu chaka china anabwera ku ufumu wakumwera, pamene ufumu wakumwera unachimwira Mulungu, umene ufumu wakumwera udatengedwa koma mu magawo atatu. Ulendo woyamba anatenga anthu kuphatikizapo Danieli, ulendo wachiwiri adatengapo anthu kuphatikizapo Ezekieli, ulendo wachitatu amene amadzatenga anthu ndi paja amene timaona kuti anagumulanso chingakhale chani, chingakhale kachisi wawo. Zimenezo ndi zimene timaziona. Koma pamene anthu anakhala ku kapolo kuja, pamene tinkaphunzira kuchokera mu buku la 2:2 chapter yake chomaliza, tinaona kuti pamene paja tikupeza kunena kuti mfumu Kirusi akulamulira kunena kuti Aisraeli onse achoke kuchoka kumene kuja, amene akufuna achoke kuchoka ku Baibulo kapena ku kapolo kumene anali adzibwerera kwawo. Tsono ana Israeli amenewa adabwereranso kumabwera kwawo mu maulendo atatu osiyanasiyana. Mukulinga ndi chifukwa chani anabwera mu maulendo atatu osiyanasiyana, kuti gulu lililonse la anthu likakwaniritse zaka zokhala kumeneko zokwana 70. Gulu lililonse likwanitse zaka 70. Kumene tikaphunzira paja tinaona kuti paliliponso gulu la anthu limene linakana kubwerera kumeneko, kubwerera kuchoka ku kapolo kuja kupita ku mudzi kwawo, pamene tikaphunzira zokhuza ndi buku la Estere. Choncho tikamaphunzira za munthu amene otchedwa Hagai, ndi munthu amene anagwira ntchito yake makamaka ufumu umenewu wa Israeli utabwerera kuchoka ku ukapolo. Makamaka uthenga umene wa buku la Hagai unalolimbikitsa kuti anthu amangenso kachisi amene anaonongedwa ndi mfumu Nebukadinezara. Ndikhulupirira kunena kuti lonse timadziwa bwino ndithu kunena kuti inalipo nthawi imene mfumu Nebukadinezara anabwera kudzatenga akapolo mulendo omaliza ku ufumu wakumwera, pamene anaphwasula kachisi chingakhalenso kutenga zinthu zimene zinali mu kachisi zimene zimagwiritsa ntchito mu nthawi yachipembedzo zimene zinakhala potumikira Mulungu. Choncho atatenga zinthu zimenezi ndi kupita nazo kumeneko, timaona kunena kuti mukupita kwa nthawi pamene Kirusi uja anawaloleza anthu ati adzibwerera, Kirusi adatenganso zimene Nebukadinezara adazitenga kuzika mu nyumba yachifumu zija kutinso zitani kodi zibwerere ku nyumba ya Yehova, anthu akagwirisire ntchito zimenezo pakutumikira Mulungu wawo. Adabwezeretsa zinthu zimene mfumu Nebukadinezara anazitenga kuchotsa mu nyumba yachifumu mukachisi ndi kuyekanso mu mkachisi wawo amene amapembedzera milungu yawo. Choncho buku limene limafotokoza za nkhani ngati imeneyo. Tikamaphunzira Baibulo timaona ndithu kunena kuti Hagai komanso Zekaliya ndi anthu amene anagwira ntchito makamaka olimbikitsa anthu amene anachoka ku kapolo, kunena kuti nkofunikira kunena kuti amangenso kachisi wa Mulungu ngati akufuna madalitso ake. Timaona zimenezi makamaka tikamuwerenga mu buku la Ezra chapter 4 verse yake 1, komanso tidzawerenganso buku la Ezra chapter 6 mu verse yake 14. Ezra chapter 4 verse yake 1 unaona kuti atamva tsono adani a Yuda ndi Benjamini kuti ana aja andende anali kumangira Yehova Mulungu wa Israeli kachisi. Verse 2 anayandikira kwa Zerubabeli ndi kwa akulu a nyumba za makolo nanena nawo, timange pamodzi nanu pakuti timfuna Mulungu wanu monga inu, ndipo timapemphera nsembe chiyambire masiku a Esarahadoni mfumu ya Asiriya amene anatikweretsa kuno. Apa tiona kuti nthawi imene anthu ankatani kodi ankamanga kachisi pamene anabwerera kuchani, pamene anabwerera ku kapolo kuja. Ndipo tikamuonanso m'buku lomwe la Ezra chapter 6 mu verse yake 14 analembaponso kunena kuti ndi akulu a Yuda anamanga opanda chosoweka kwa kunenera kwa mneneri Hagai ndi Zekaliya mwana wa Aido, nayimanga nayitsiriza monga mwa lamulo la Mulungu wa Israeli ndi monga mwa lamulo la Kirusi ndi Dariyasi ndi Aritakiselekesi mfumu ya Perisia. Apa tikuona unena kuti ana Israeli amenewa makamaka adamanganso kachisi amenewa akuti monga mwa kunenera kwa mneneri Hagai komanso ndani mneneri Zekaliya. Zimene zikutisonyeza kapena kuti ilimbikitsa ndithu kunena kuti tikamvetsetsa bwino nena kuti Hagai ufumu wake waukulu kapena uneneri wake waukulu udali ofuna kulimbikitsa anthu kuti amangenso kachisi amene anaonongeka ndi mfumu Nebukadinezara. Komanso mmene tikuphunzira kuchoka m'buku limene la Ezra chapter 6 verse 14 tikuona unena kuti sanagwire ntchito yekha,
komanso anayigwira ntchito ndi Zekaliya. Timaona kunena kuti tikamaliwerenga buku limeneli limafotokoza ndithu kunena kuti mukupita kwa nthawi anthu anapeza kunena kuti anasiya kumanga nyumba ya Mulungu ija ndikuyamba kumamanga nyumba zawo. Zimenezi zinankhumudwitsa Mulungu, zimene nene timakwanitsapo kuphunzirapo phunziro lali kunena kuti Mulungu zamala amene timapempherera amasamalira ndithu. Amafuna ndithu ife akhristu tizikhala ndi malo abwino opempherera ndithu. Taonani anthu awa pamene anasiya kusonkhanira pamene anasiya kumanga kachisi, Mulungu zinamukhumudwitsa. Ino ndine lero tikaphunzira amene kunena kuti Mulungu zamala amene ife timapempherera ndithu amasamalira ndithu. Chingakhale masiku ano tikamaphunzira timaona kuti kachisi wa Mulungu ndi ife tonse ngati mpingo. Ndithu pamene ife tikukhala ngati mpingo za mmene ife tikukhalira, Mulungu amatani ndithu amasamalira. Pamenepo tikene ndithu tikapamvetse bwino. Tikachoka mu buku limene la Hagai, pamene tikupitirizabe kuphunzira timafika mu buku la Zekaliya. Buku la Zekaliya limenenso ndi buku limene lili ndi machapters ochulukirapo maka ponenga ndi mmene aneneri ang'onoang'ono anagwira ntchito yawo, lili ndi machapters okwana 14. Monga mmene tikufotokozera kunena kuti kuyamba paja mmene timaphunzira mu buku la Hagai kunena kuti Zekaliya adagwira ntchito yake limodzi ndi Hagai pakulimbikitsa anthu kunena kuti amangenso kachisi wa ndani, kachisi wa Mulungu amene anaonongedwa ndi mfumu Nebukadinezara. Pazimene tinaziwerenga bwino makamaka mu buku limene la Ezra chapter 6 mu verse yake ya 14. Koma tikamaphunzira kuchokera mu buku limene la Zekaliya timaona kuti ndi buku limene lidalembedwa mophiphiritsa kwambiri, limene ndi limodzi limene lidaloseranso kwambiri zokhudzana ndi Yesu Khristu. Tikamaphunzira kuchokera m'Baibulomu timakwanitsa kumvetsa bwino ndithu kunena kuti mwanenera akuluakulu amene adalosera zambiri zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu kapena kubadwa kwa Yesu Khristu ndi mneneri Yesaya. Koma mwanenera ang'onoang'ono amene analosera zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu kwambiri ndi mneneri Zekaliya. Choncho pamene tikuyenera zindikira kunena kuti sikuti Zekaliya pamene anakhala mneneri ntchito yake inali yongolimbikitsana Israeli kokha kunena kuti mangani kachisi, mangani kachisi, mangani kachisi. Ayi, koma ndi ntchito zinaso zimene amatani, zimene amagwira monga tikuona apa kuti analoserako zokhudzana ndi ndani kodi ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Zilipo zinthu zambiri zimene analosera zokhudzana ndi Yesu Khristu. Tikamona mu buku lomwe la Zekaliya chapter 9 verse yake 9 amakamba ndithu kunena kuti Yesu Khristu adzakhala mfumu yoyera, adzakhala mfumu yoyera. Komanso tikamonanso mu buku lomwe la Ezra chapter 13 mu verse yake 6 amafotokoza ndithu kunena kuti Yesu Khristu adzakhala Yesu Khristu adzaperekedwa ndi omukonda. Yesu Khristu adzaperekedwa ndi omukonda. Zimene lonsefe mwina timachitira umboni pamene tinawerenga ndithu mwina mu buku lija la Mateyu chapter 26 kunena kuti Yesu Khristu anaperekedwa ndithu ndi ndani kodi ndi Yudasi amene ankamukonda iye. Anakhala ndi Yudasi nthawi yayitali, koma Yudasi anagwira ntchito yomutani kodi yomupereka mtumiki wa ameneyu Yesu Khristu. Komanso Baibulo lidaloserapo makamaka kunena kuti Yesu Khristu ameneyu adzapachikidwa pa mtanda. Mneneri Zekaliya adaloserako ndithu kunena kuti Yesu Khristu ameneyu adzapachikidwa pa mtanda. Timaona kunena kuti adalosera zimenezi makamaka mu buku limene la Zekaliya chapter 12 mu verse yake ya 10, zimene timaona kunena kuti zinakwaniritsidwa tikamaona kuchoka mu buku limene la Yohane chapter 19 kuyambira verse yake 33 kulekeza 37, pamene timaona kunena kuti Yesu Khristu anapachikidwa pachani, anapachikidwa pa mtanda. Ndipo adaloserako ndithu kunena kuti Yesu Khristu ameneyu adzakhala ndani kodi, adzakhala mfumu, adzakhala wansembe, komanso adzakhala mneneri. Tikamona mu buku limene la Zekaliya chapter 6 verse 12 ndi 13, zimene timaona kunena kuti ndithu zinakwaniritsidwa pamene Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi, pamene alembi osiyanasiyana analemba ndi kukamba za Yesu Khristu kunena kuti Yesu Khristu ameneyu anali ndithu mneneri. Maka tikamona mu buku limene la Hebrew chapter 4 kuyambira mu verse yake ya 14 kulekeza 16. Komanso mneneri ameneyu adaloseraponso kunena kuti Yesu Khristu adzaperekedwa kapena adzagulitsidwa ndi ndalama zokwana 30 zachani kodi za silver, zimene timaziona zimene analosera mu buku limene la Zekaliya chapter 11 mu verse yake 12 ndi 13, zimene timaona kunena kuti zinakwaniritsidwa makamaka mu buku la Mateyu chapter 26 mu verse yake ya 14 kulekeza 27, pamene Yudasi Iskarioti anakalandira ndalama zija kwa akulu a ansembe. Ndi zinthu zambiri zimene zimafuna kunena kuti ndine tiziphunzirapo. Choncho tikaulengeni makamaka mu buku limeneli la Zekaliya
makamaka tikawerenga mu chapter yake cha 1 kuyambira verse yake 3 kulekeza 6 pamene ndine tofunikaponso kuti tikaphunzire zinthu zambiri zimene zingatisunthe pa moyo wathu wa chikhristu. Zekaliya chapter 1 verse 3 kulekeza 6 pamene analemba ponena kuti chifukwa chake uzili nawo, atero Yehova wamakamu, bwererani kudza kwa ine, ati Yehova wamakamu, ndipo ine ndidzabwerera kudza kwa inu, ati Yehova wamakamu. Musamakhala ngati makolo anu amene anenera akale anawafuwulira ndi kuti, atero Yehova wamakamu, bwereranitu kuleka njira zanu zoyipa ndi machitidwe anu oyipa, koma asanamve kapena kumvera iye, ati Yehova. Makolo anu anali kuti iwowo ndi aneneri akhala ndi moyo osatha kodi? Koma mawu anga ndi malemba anga amene ndinalamulira atumiki anga aneneriwo, kodi sanawapeze makolo anu? Ndipo anabwera nati, monga omwe Yehova wamakamu analingalira kuchitira ife, koma mwa njira zathu ndi monga mwa machitidwe athu momwemo anatichitira. Apa tikuona nena kuti kuyambira mu verse yake 3 4 mneneri amene akulosera makamaka zokhuzana ndi Mulungu, pamene Mulungu akulankhula nena kuti bwererani kusiya njira zanu. Ngati anthu amene wasadayambanso kukhalanso makhalidwe osakhala bwino pamene anali kuchita pamene anali kumanga kachisi ameneyo. Tsono akwaza nena kuti chani? Bwererani kuleka njira zanu. Kodi makolo anu simunaone mmene anakhalira, komanso ndi mmene anakhalira ndi aneneri? Chimene ndine chifunira chikatiphunzitsa nena kuti chani? Nthawi zina zake ndi bwino kumaphunzira pakulakwa kwa anzathu kapena kulakwa kwa ena. Tikamaona kuti munthu nake pena pakisana chite bwino, ndi bwinonso kuti nafenso tizingophunziratu pamenepo ndi kusinthatu mu nyengo zathu, osamadikira kunena kuti nanenso ndidzalakwe ndidzamve kuti kodi munthu ukalakwa izozo ndi umalangidwa motani. Tikuona pamene Mulungu akulankhulira anthuwa makamaka pamene akuwauza kuti bwererani, kodi simudaone zimene makolo anu anatani kodi anachita. Chimene amafuna ndi nena kuti chani? Ana Israeli amenewo akakwanitsa kuphunzirira makamaka pa zimene makolo awo anachita. Pakusamvera Mulungu komanso pakulangidwa pakupita ku ukapolo kuja, mwa zinthu zimenezo anthu akwenera atani kodi aphunziremo. Choncho pamene owachoka ku ukapolo kuja akwenera akhale mu moyo wangwiro, sakweneranso makhala mu moyo wa machimo. Koma sizinali choncho ayi, zikuoneka kuti anthu amenewo analibe kukhala mu moyo wa machimo. Zimene ndi zosenera pa moyo wa Chikhristu kuti akhristu zikhala choncho. Tiye tizikwanitsani kumaphunzirira pa zinthu zimene anthu ena akuchita. Tisamadikire kunena kuti pokhapokha ine ndidzakumane nazo ndiye ndidzasinthe. Ayi, tikaona anzathu akulakwitsa, tiye tiziphunzirira polenga ndi mmene anzathu anakhalira. Makamakaso pamene timaona mu buku limene lili paja la Korinto chapter 15 mu verse yake 4 amatiuza, komanso tikamuonanso mu buku la Roma pamene amanena kuti zinthu zakale zinalembedwa kunena kuti ndine tanimo kodi tiphunziriremo. Tikufuna tilankhulepo kunena kuti chani? Tikamawerenga m'Baibulo timawerenga za mmene atumiki a Mulungu kapena anthu osiyanasiyana anakhalira, ena kuchimwira Mulungu komanso ena kutani kulangidwa. Zimeneno ndine mmene tikukhalanso mu moyo wa Chikhristu ndi nthu yofunikira zedi kunena kuti tikamawerenga nkhani zimene zija tiye tiziphunziriramo zizitisintha. Tinaona ndithu timaona m'Baibulo munena kuti atumiki a Mulungu kapena anthu amene amachita zinthu zosakhala bwino amalangidwa pompopompo. Zimeneno ndine limene tikakhala ndithu ndikudziwa kunena kuti Mulungu amalanga ngati munthu achita chinthu chosakhala bwino. Tisamadikire kunena kuti tidzamve mwina nkhwangwa ili mutu. Komano pamene timangowerenga Baibulo muja tidziona tidzisinthika. Anzathu analangidwa chifukwa chaichi, ifeyo tiye tisinthikeni kuti mavuto amene anakumana nawo anzathu ifenso tisakumane nawo. Umenewo ndi mmene moyo wa Chikhristu umafuna kuti tizikhalira, ndikunena kuti tikatetezere chipulumutso chimene tinachilandira mu nthawi imene ndine tinabatizidwa ija. Zimenezi ndi zimene mulemba amene wakhuzana mulemba buku limene Zekaliya analemba. Komanso mmene tikupitirizanso tikamaliza kuphunzira buku limene la Zekaliya, timabwera mu buku lomaliza la chipangano chakale, ndilo buku la Malaki. Tikamakamba za buku la Malaki, ndi buku limene mwina anthu ambiri amaliphunzitsa mopotoza mu nkhani zina, komanso mwina ndi buku limene anthu ambiri timalidziwa fonena kuti tikagwira buku lathu limene ndi chipangano chakale ndi chipangano chatsopano, tikafuna kuti tikafika buku la Mateyu, mwina timembaketa timakagunda-kenso ku buku la chani kodi ku buku la Malaki, chifukwa ndi mabuku oti anakhala motani, anakhala moyandikana. Tikamaona mulemba wa buku limene la Malaki ndiye Malaki mwini. Buku limeneli linalembedwa makamaka patatha zaka 400 pamene Yesu Khristu asanabwere ku dziko lapansi mu thupi. Ndiye kuti tikamaona nkhani zimene zinachitika mu buku la Malaki, ndikuona nkhani zimene zinachitika mu buku la Mateyu, pakati papa
pali gapu yokwanira zaka 400. Chingakhale kagwira buku lathu ndikumawerenga timangonena kuti Malaki olekezerapo ndoti Mariya akulekezerapo ndoti nkhani zonse zimangopitirira. Ayi, koma gapu imene ili pakati pa buku la Malaki ndi buku la Mateyu ndi gapu ya zaka zokwana 400. Gapu yokwanira zaka zingati? Zaka 400. Ndiye kuti nzofuna kuona kuti ino ndine pamene padzimvetsetsa bwino makamaka tisamalingalanga tunena kuti atangotha Malaki pompo Yesu Khristu abadwa monga mmene timakapeza m'buku la Mateyu muja. Ayi, kutha Malaki anthu anakhala ndithu ali mu utumiki wa Mulungu kufika pamene Yesu Khristu amakabadwa muja mmene timwerengera mu buku la Mateyu maka imene tidzatiphunziranso moza mabwino mu programu yotsatira. Ndipo timaona nena kuti Malaki ameneyu anatumidwa makamaka kuti akalalikire kwa mtundu wa Israeli makamaka umene unabwera ku ukapolo. Choncho Mulungu amutuma kuti pita ukalalikire. Koma amene anatumidwa kuti akalalikire panali zinthu zambiri zimene Mulungu anamuwuza kuti anthu akatsutsane nawo. Chifukwa nena kuti moyo wa ana Israeli wakulukulu ana Israeli amati akakhala pamoyo akakhala kuti ali pabwino amakonda kuyiwala Mulungu. Ndipo timaona kunena kuti Mulungu adamutuma Malaki amene kuti akalalikire pa zinthu zambiri zimene anthu amenewa amachita zosakhala bwino. Tikamaona chinthu choyamba chimene anthu amene amachita chosakhala bwino makamaka ndicho chokhuza ndi kupereka ziweto zopunduka kapena zodwala. Tonse ndikhulupirira kuti timamvetsa bwino pa nkhani yokhuza ndi kupereka nsembe kwa Mulungu mmene anzathu mu moyo wa mu nthawi ya chilamulo cha Mose adakhalira munthu ukachimwa ukapereka nsembe kwa Mulungu kuti machimo ako akhululukidwe. Choncho zimaoneka nena kuti anthu pamene analinso kukhala mu nthawi imene ya Malaki timatha kumvetsa bwino kuti analinso mu nthawi yachani kodi mu nthawi yachilamulo kufikira Yesu Khristu amene anabwera mu nthawi yachilamulo. Ndiye zimaoneka nena kuti pamene anthu anali kukhala mu nthawi imeneyi ya Malaki ankapereka zinthu zopunduka kwa Mulungu kapena zinthu zotani kodi zinthu zodwala zimene timaziona tikamwerenga makamaka mu buku limene la Malaki. Makamaka Malaki chapter 1 mu verse yake 7 ndi 8 pamene analembapo kunena kuti mupereka mkate odetsedwa pa guwa langa la nsembe ndipo mukuti takudetsani motani mmenemo mwakunena gome la Yehova nlonyozeka. Ndipo pamene mupereka yankhungu ikhale nsembe mukuti palibe choyipa, ndipo mupereka yotsimphina ndi yodwala palibe choyipa. Kayiperekeni kwa akazembe wanu kudzamkomera kodi kapena adzakuvomerani kodi, ati Yehova wamakamu. Makamaka tikuona pamene ponena kuti ana Israeli amene apena kukapereka mkate amakaperekanso mkate odetsedwa pamaso pa Mulungu, komanso akuti amakapereka mwina chiweto chimene ndi chakhungu, mwina chopunduka chotsimphina kapena chiweto chimene chotani kodi ndi chodwala. Choncho Mulungu mu verse yake 8 awazonena kuti tatengani chinthu chomwecho mukachipereke kwa akazembe anu kapena kwa atsogoleri anu, kodi azachilandira kodi? Titha kuona nena kuti ayi mwina tangolinga nena kuti utakhaza nena kuti kubwera kaya president bwera president ukhisha bwino ndiye munthu utenge nkhuku imene yonena kuti ndi odwala mkhola mwako nkupita ukapereka kuti ukapatsa mphatso ya president, angalandire? Tonena kuti sangalandire. Chingakhale mwina rekhazo nena kuti yodwalayo mkhola mwakomo ndi yokhayo imene yoli nayo watenge umene kuti ukapatse mukono ndi sangalandire akona kuti watani kodi wanyozetsa. Mtima umenewo omapereka zinthu zosayenera pamaso pa Mulungu, zinthu zodwala udaliponso pakati pa ana Israeli. Zabwino ali nazo akumatenga zodwala zopunduka zotsimphina ndi kumapita nazo pandani kodi pamaso pa Mulungu nena kuti Mulungu akalandire ngati nsembe. Choncho tikuona apo nena kuti Mulungu akwafusafusa nena kuti kodi zimenezi mudazitenga pita nazo kwa atsogoleri anu angazilandire kodi? Titha kuona nena kuti ayi. Zimenenso ine timakondanso kuphunzira makamaka pa nkhani yokhuzana ndi chopereka mu mpingo. Tilipo akhristu ena amene mu mpingo makamaka tikamaka pa nkhani yopereka timakhala kumalimbana kwambiri. Upeza nena kuti mkhristu ku church mwina akumapereka 50 kwacha, sinena kuti mkhristu pereka 50 kwacha church ndi kuchimwa ayi. Komano utatenga 50 kwacha yomweyo mwina ndikumpatsa mwana, ukapeza nena kuti 50 kwacha cha mwana ake kana nena kuti atani kodi yachepa, ndeweyo kutenga ndalama imene mwana wake kana kunena kuti yachepa upita nayo kwa Mulungu. So nena kuti mwana ndi Mulungu amene ukutenga kuti ndopambana pa moyo wako ndi ndani? Ndi mwana. Ichi chimakhala kuti ndi chopereka koma chotsimphina. Timene tidzipereka zolongosoka pamaso pa Mulungu. Mu nthawi ino inde Mulungu samalola kuti tikapereke nsembe, amene ndi nsembe zimene tingapereke ndi matupi athu,
Koma zinthu zimene tingayenera kubwera nazo pamaso pa Mulungu zimene zingathandizire mpingo ndizo zimene Baibulo limanena, zimene sidatchule kuti ndi chani, koma anthu amathopereka ndalama komanso zinthu zina zonse zimene akwanitsa kupindula. Zinthu zimene timafunira kuti tizibwera nazo ndi zimenezo. Choncho tizibwera nazo ndi zinthu zoyenera pamaso pa Mulungu, posamatenga zinthu zimene takhala zotapita nazo kwa Mulungu. Mulungu akhoza kukatifunsa nazo mafunso kuti kodi zimene atsogoleri anu angazilandire. Tchimo linanso limene anthu amene makamaka adawuzidwa kunena kuti akawuzidwe kapena akadzudzulidwe makamaka ndi lokhudzana ndi ansembe. Ansembe adayamba kumathawa ntchito yawo. Ansembe mu nthawi yathu ija, mu nthawi imene yakale, anawuzidwa kunena kuti adzichoka ku fuko la Levi, ndi amasankhidwa ndithu kuchokera mu fuko la Levi. Koma tikamawerenga mu chapter 2 cha buku limene la Malaki kuyambira verse yake 1-10, tikuona kuti anthu aja adayamba kumathawa chani kodi? Kumathawa ntchito yawo. Zimenenso Mulungu sizinamugomere, anawalangiza anthu amenewo kuti sizikuyenera kuti zizikhala choncho ayi. Inu ndi ineyo masiku ano ndife ansembe. Mu pangano latsopano anthu ansembe ndi akhristu. Kodi akhristu ndi ntchito yotani masiku athu ano ku mpingo? Ntchito yoyamba imene Yesu Khristu anayipereka kwa mkhristu wina aliyense, kwa ansembe wina aliyense, ndi kulalikira uthenga wabwino. Kulalikira uthenga wabwino. Tikaona nzathu kuti akufoka tiwabweze, kuthandiza anthu osowa, komanso kuchita zinthu zachifundo nthawi zonse. Kodi zinthu zimene zizi tikuzinena kuti ndi ntchito za ansembe mu masiku athu ano, ndipo tikuona kuti ansembe mu masiku athu ano ndi inu ndi ine. Kodi ntchito zimene zitimazigwira? Kodi ngati sitimazigwira, mukuona kuti sitimachimwira Mulungu? Tikufanana natu ndi anthu amene anali mu nthawi ya Malaki, amene anali kuchoka ku kapolo ku Baibulo, Mulungu kukakhazika mu mtendere ndi kuyambanso machimwira Mulungu. Inu ndi ine tinali mu kapolo pamene tinali mu ulamuliro wa mdima, mu ulamuliro wochimwa tisadalowe mu mpingo wa Yesu Khristu. Pamene tidalowa mu mpingo, kodi tifune tikafananenso ndi anthu aja amene anakhala mu nthawi ya Malaki? Sizifunika katero ayi. Tizigwira ntchito yathu molongosoka pokhala kuti inu ndi ine ndi amene tili ansembe a m'pangano chino chatsopano. Komanso anthu amenewa kwakulukulu amafunsa za ubwino wa Mulungu. Kodi Mulungu ubwino wake ndi otani? Timaona mu buku la Malaki chapter 2 mu verse yake 7 pamene anthu pamene analemba kuti pakuti milomo ya wansembe yenera kusunga chidziwitso, ndi anthu ayenera kufunsa chilamulo pakamwa pake, pakuti iye ndiye mthenga wa Yehova wa makamu. Tikuona amene pamakamakaso kunena kuti anthu aneso ndi nthawi yomafunsa za ubwino wa Mulungu. Kodi ubwino wanu ndi otani? Mulungu mapanga zotani? Mu chapter imene namba 2 komanso tikamalinganso mu chapter yake cha 1 kunena kuti inu Mulungu ubwino wanu ndi otani. Komanso tikamalinga mu chapter 2 imene verse yake ya 14 leke za 16 adawalangiza makamaka nkhani yokhuzana ndi banja. Anasiya akazi awo yamba kutenga akazi ena, ndi Mulungu amazoti muli Malaki amazoti kuti chani? Muli pa chigololo, siyana amenewa mutenge akazi anu oyambaja. Zimenenso inu ndine tene tikaphunzira mu mpingo, timadziwa zonena kuti banja lolongosoka pamaso pa Mulungu ndi mwamuna mmodzi mkazi mmodzi, osati mwamuna ndi mwamuna kapena mkazi ndi mwamuna, kapena mkazi ndi mkazi zake, kapena mkazi ndi nyama, kapena mwamuna ndi nyama, kapena mkazi ndi mwamuna wa munthu wina, kapena mwamuna ndi mkazi wa munthu wina. Ayi, kapena mwina mwamuna ndi m'bale wake, kaya m'bale wake athokhala wa mkazi, kapena mkazi ndi m'bale wake, kaya m'bale wake mwina akhazokhala mwamuna. Zimenezo malemba amatani kodi? Amakana. Banja lolongosoka pamaso pa Mulungu mwamuna mmodzi mkazi mmodzi. Zimene ndine pamene tikukhala mmoyo wa dziko lapansi timafuna kuti tiphunzireponso pa zinthu zimenezo. Komanso anthu amenewa makamaka ankalephera kupereka chakhumi. Anthu amene akhala mu nthawi ya Malaki amalephera kupereka chakhumi. Chopereka chimene Mulungu anawuza anzathu mu nthawi imeneyo ndi 10% ya zinthu zimene munthu analesa wapeza kuzokolola makamaka kaya kuziweto kapena kunyama. Anthu amenewa ataziona zinthu zimenezi amapeza onora anafika pomalani kodi pomaumira kumalepheranso kupereka. Amayiwala kunena kuti kodi amene wadalitsa zinthu zimene ali nazoyo ndi ndani? Chifukwa munthu ukakhala ndi chuma amakudalitsa ndi ndani kodi? Amakudalitsa ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake tikamona m'buku limene la Malaki chapter 2 verse yake 8 ndi 10 analemba kunena kuti kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mudzalanda ine? Koma mukuti takulandani zotani? Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Mutembereredwa ndi tembelero, pakuti mundilanda ine ndi inu mtundu wonse. Verse 10, mubwere nalo limodzi la 10 ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsekulirani mazenera amwamba kuti kukutsanulirani mdalitso wakuti adasoweka malo akulandilira. Apa tikuona kuti
mu buku limene la Malaki chapter 2 verse 8 ndi 10 Mulungu anthu makamaka amafunsa kunena kuti moti ife tikulandani zinthu inu Yehova tikulandani zinthu motani. Yehova akuti mukumandilanda chifukwa chakunena kuti mukumapereka zinthu zosenera pamaso panga. Akumabwera ndi zinthu zochepa, zinthu zimene inunso ndine Akhristu amene tikukhala pano m'dziko lapansi tidzichita chopereka potenge ndimene Mulungu atipindulitsira. Buku limene la Malaki likhaza mophunzira zinthu zambiri makamaka zimene ndine zingatithandizirepo makamaka mu moyo uno wa Chikhristu. Tikamaonanso m'buku limene la Malaki makamaka chapter chomaliza ya buku la Malaki chapter chake chimene cha number 4 verse yake ya 5 ndi 6 adakambako za zinthu zina makamaka zokhuzana ndi kunena kuti taonani ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Apa Mulungu akunena kuti ndidzakutumizirani mneneri lisanadze tsiku lalikulu la ndani kodi? Taonani ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Mulungu akulonjeza nena kuti adzatumizira anthu wa mneneri Eliya. Koma talingalirani, tikamawerenga Baibulo ntimangenetsopano timapeza nkhani yokhuzana ndi Eliya mukapeza kunena kuti hayi pamene anatchulidwa mwina tikapeza kunena kuti pamene Yesu Khristu amafunsa ophunzira kunena kuti anthu anena kuti ine ndine ani pamene paja panatchulidwa kudzina Eliya koma sinamveko za mtumiki Eliya. Amafuna kutanthauza zonena kuti chani. Tikamakawerenga mu buku la Mateyu chapter 11 verse yake ya 13 kulekeza 15 komanso buku la Mateyu chapter 17 verse yake ya 11 kulekeza 12 amanena kunena kuti mneneri Eliya amene adaphiphiritsidwa apayu ndiye Yohane M'batizi. Tafuna kuti tikambezi fonena kuti chani alipo anthu ena amene amaphunzitsa mopotoza buku limeneli nkumanena kuti Eliya amene analosedwa pamene papayu amakhala kuti akukamba za Branham, zimene ndi zosayenera choncho ayi. Baibulo likamawerenga mabuku amenewa buku la Mateyu chapter 17 verse 11 ndi 12 Mateyu chapter 11 verse 13 ndi 15 timamvetsa bwino nena kuti Eliya akunenedwa pamene papayu ndiye Yohane M'batizi. Ndipo ayana akunenedwa kuti ndi Eliya Yohane M'batizi anali mneneri Yohane M'batizi, zimene mwina tidzaziphunzirenso mu masiku amene ali nkudza pamene tidzaone mozama za nkhani yokhuzana ndi Yohane M'batizi. Zimene zimene timafuna tiphunzire mu programu ya lero imene amakutsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Kumbukirani kuti mu tsiku lero mwina ndine m'bale wanu Daniel Nje Pancras. Nkutheka kuti mwina muli ndi mafunso kapena ndemanga ku programu imeneyi mutha kutumiza mafunso anu kapena ndemanga yanu ku nambala iyi 0 Mulungu adzakudalitsa adalitse nonse kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona